hasil setelah dilas. Karena sebelumnya dulu ini putus ini dari sini, retak terus putus. Setelah dilas ini dikasih tambahan plat di sini. Ya tambah kuat, biar nggak ada retak-retak lagi. Oke. Tadi habis sedikit saya gerinda biar las-lasannya lebih halus. Nanti finishingnya pakai dempul biar lebih rapi gitu ya. Oke, tinggal gosok. Sisa-sisa cat yang masih nempel perlu digosok semua ini. Setelah itu tinggal cat, beres. Benar-benar bersih. Setelah saya gosok semua, detil-detilnya bersih. Nah, gelap ya. Kalau pencetan, beres.